Madam, Misie, bonswar. Bienveni a la enn nou zournal. Pena okenn warning siklonn dan Moris depi 4 er tanto azordi. Enn avi divan for ek gro vag an viger lor lil. Pena klas an prezansiel demin lindi dan tou etablisman skoler. Klas pou repran apartir mardi 22 fevriye. E deor, tansion ant Likrenn ek Larisi pe kontigne intansifie. Depi 4 er tanto azordi, pena okenn warning siklonn dan Moris. Emnati ki finn intansifie an enn siklonn tropikal intans pe kontigne elwagn de nou rezion. Ainsi, a 4 er tanto, Emnati ti a anviron 360 kilomet nor-wes Moris. Toutfwa, bann gro niaz asosie a sa siklonn la pou kontigne inflians letan lor lil. Gro divan pou koumans diminie an intansite apartir demin pandan lazourne, akoz pe kontigne gagn divan ziska 90 kilomet er dan sertin landrwa, ek osi akoz lamer move, enn avi divan for ek gro vag an viger lor lil. Li pou valab ziska 10 er demin gramatin. Pe konsey piblik mintenir pridans lor larout ek evit al dan lamer. Mo ti pe dir ou dan tit, pa pou ena klas an prezansiel demin, lindi 21 fevriye, dan bann lekol pre-primer, primer, segonder, bann lekol Special Education Needs, bann sant lansegnman teknik ek profesionel, e i inkli MITD ek Politeknik Moris, de mem ki bann linstitision lansegnman siperyer. Bann sef etablisman ek personel non-ansegnan pou bizin al dan zot lekol ek sant respektif. Klas an prezansiel pou repran apartir mardi 22 fevriye. E a note ki zeran bann kres bizin asire ki zot respekte protokol sekirite oka zot pou ouver pou akeyir bann zanfan, e se a bann paran pou deside si zot pou anvway zot zanfan dan lakres ou pa. Aster-la, nou revinn lor parkour siklonn Emnati. Li finn pas a so pwin pli raprose avek Moris ver 5 er gramatin azordi. Li ti a 320 kilomet nor-nor-wes Grand Baie. Zisteman, dan lenor pei, move letan ek enn lamer demonte finn predominn sa dimans la. Nitusha Dia e so lekip ti al dan plizier landrwa dan rezion lenor gramatin. Nou get so reportaz. Cap Malheureux azordi gramatin, bann peser rezion la finn vini depi boner. Anfet, depi 6 er gramatin mo la, nou vinn verifie bato, nou vinn tcheke tou. Mo'nn al lamezon, apre la mo'nn retourne ver 8 er edmi. E la nou finn tcheke, nou get partou, bato, si tou ok, si tou korek. Anmemtan nou profite fer enn ti netwayaz, anti-fouling e tou. Tou bann ti retous ki ena pou fer, bann ti reparasion, nou fini fer tou enn sel kou kouma nou deza la. Bon, nou pa pe travay e tou. E nou profite, nou fini ramas tou nou travay, koumsa apre siklonn nou kapav repran travay la normal. Pou rezion lenor, Batiray, Emnati, lakel ti inn pli kraz isi, en? Batiray inn fer ase dega, me mo trouve Emnati ase for, li ase pwisan de kote rafal e tou. Mo verifie ki mo bato bien ater. Premie soz, mo koumans fer mo maintenans. Nou bizin vinn chek nou bato tousala isi. Nou pe fer rele, nou pe vini de dimoun, trwa dimoun, nou pe vinn cheke, nou pe ale, nou pe kominik ek bann kamarad tou. Pe fer zot kone bato kouma ete, si li korek, sa non. Si ena problem, zot tou bizin vini. Inpe pli lwin, nou finn zwenn bann touris ki pe prese pou rantre, letan siklonik la pe persiste. Je pense que j'ai été un peu imprudent, mais je suis juste sorti pour faire 150 mètres pour voir la mer, et puis je vais rentrer tranquillement et rester tranquille à la maison. Lor laplaz piblik La Cuvette, bann zoli vag, me ki res danzere. Bann nazer inpridan pa finn respekte bann konsign bann lotorite, enn akt iresponsab ki ena boukou bann risk. Sa lamer la, li zoli, me li res enn piez. Ozalantour midi, bann lapli e bann gro lapli lor Grand Baie finn rapel nou ki Moris, li touzour an alert siklonik. Direksion Grand Gaube, akot bann komers operasionel, malgre siklonn klas 4. Ena dipin, bann minn, ainsi de suite. Bann zafer esansiel plito. La dimans la, ziska ki er ou pou travay? Petet depi, si letan la bon, depi midi koumsa. Dan Bwa Marsan, lor lotorout, inpe dega avek bann zarb ki pa finn reziste a bann gro rafal ki finn provoke par Emnati dan so tourne dadie. Mo ti pe dir ou an debi nou zournal, se ver 4h10 tanto sa dimans la ki stasion meteo finn anlev warning siklonn dan Moris. Toutfwa, lamer touzour move ek ena enn avi gro divan. Jenny Alapa. Zordi lapremidi, dan stasion meteorolozik Vacoas, pena repo pou bann previzionis. Apel telefonik, bann analiz bann done e bann kart satelit, lekip pa pe bes lebra, mem apre ki finn tir lavertisman siklonn dan Moris. Anefe, enn nati finn pas o pli pre pei a 5 er zordi gramatin ek bann servis meteo finn anlev lalert siklonik 12 er pli tar. Ena plizier rezon pou sa. Emnati ti enn gro siklonn, right? Le reyon de van de 100 kilomèt par er, li ti preske 1000 kilomèt. Ti ena bann bann niazez avek gro lapli lor Moris. E se dan sa bann bann niaz la ki normalman nou ena bann for rafal. E nou ena osi bann gro lapli. Nou trouve ki inn gagn gro lapli loraz dan lenor, ki finn koz efektivman bann gro akimilasion delo e avek bann gro rafal ki inn kontigne zisteman, ena bann linpak, par exanp, bann brans kase e tousala. Se pou sa ke meteo, avan li lev enn warning, li asire ki pena risk. Se isi, Trou-o-Serf, dan stasion meteorolozik, ki bann swivi lor bann bann niazez pe fer. Dan sa lasal observasion la, bann previzionis pe vey letan e sa gras a bann informasion ki fourni par radar Doppler. Enn radar, se enn zouti ki nou servi pou obzerv bann niaz ki travers lil Moris dan enn reyon de 200 a 450 kilomèt. Radar la, nou servi li pou tou bann niaz ki travers lil. La, nou ena enn lide ki so lintansite lapli. E nou kapav osi gagn bann informasion kouma bann divan e direksion. Nou kapav determinn oter ek volim bann niaz. Ou pou trouve lor nou bann zimaz radar, nou kapav obzerv sa bann niaz ki le sant di sistem ki travers o nor de Moris. E mem lor radar, nou kapav mezir le distans. Ena touzour bann bann aktif asosie a Emnati ki pou travers lil. E sa pou donn bann gro lapli e gro divan sir lil. Otan done ki permet sa bann meteorolog la prevwar avek plis presizion ki letan pou fer dan bann prosenn 24 er. NEOC, National Emergency Operations Command, pe fer enn lapel pou ki piblik fer prev de gran pridans. Antre ot, bizin pa tous bann difil elektrik, bann peser bizin pa al lamer e bizin fer pridans lor larout kotier. Minister Lasante, de so kote, pe demann piblik bwi delo avan bwar ek pa manz bann frwi ki'nn tonbe. Bizin osi demande aski pa akimil delo pou anpes proliferasion moustik. E antretan, bann lekip CEB, SMF ek ponpie pe kontigne fer bann intervansion kot neseser ziska 6 er tanto azordi. Inpe plis ki 450 fwaye ti touzour pena kouran. Oulvashi Bikari Bunjan e so lekip ti dan rezion Porlwi ek bann fobour. So reportaz. Azordi ti ena bann lekip Special Mobile Force atraver pei ki ti mobilize pou debley bann larout. Depi se matin, la Special Mobile Force inn mobilize atraver lil. Se sa, nou pran rezion, ena lenor, lesid, les, lesant avek lwes. Rezion Porlwi, depi se matin, mo trouve la, la nou pe fer siziem intervansion. Kan pou tir klas, e sirtou bann izaze de larout, zot kapav sorti an tout prekosion. Sa pie la, li'nn vers lor difil CEB avek Telecom osi. Kan mo vinn lor spot, mo fer enn eta de lie. Mo telefonn bann ofisie dan National Emergency Operation Command, zot anvway bann ofisie de CEB avek du Mauritius Telecom. Osito mo gagn laval, mo gagn approval avek zot ki pena okenn danze, lerla mo bann lekip, zot progresivman, zot koumans koup pie la, lerla. 16h30 zordi, ototal 469 fwaye ti touzour prive elektrisite atraver pei. Plizier lekip CEB ti pe travay daraspie pou retablir lalimantasion an elektrisite. Ena bann operasion ki nou kapav fer dan klas 4, kot nou kapav touzour lor kouran. Me an zeneral, nou lekip inn res sir leterin, inn repare, donk nou pa'nn gagn osi kase par rapor a Batsirai. Lalert siklonik finn anleve ver 16h10 azordi. Enn avi divan for e gro vag finn rant an viger. Piblik konseye fer prev de vizilans. Dan lwes ek lesid lil finn gagn bann rafal ziska 86 kilomet er, prinsipalman dan Le Morne. Apart lapli pandan lazourne, pa finn ena gro dega dan sa bann rezion la. Sertin laboutik ti ouver. Dasa Apalasawmi e so lekip ti lor larout litoral dan lwes ek lesid. Vwasi so reportaz. Azordi gramatin, letan ti plito kalm dan lwes lil, sof ti ena inpe lapli ek rafal par moman. Alor ki soley ti pe leve, niaz dan lesiel ti pe ale tigit-tigit dan Tamarin, lor laplaz sa bann peser la finn vinn get zot bato. Siklonn klas 4, nou vinn get nou bato la. Apre nou vinn get lamer la, kouma ete. Delo sal, pa kone kan nou pou al lapes sa. Mo trouv mo bato estab, nou bien atas li. Siklonn la, nou trouv li inpe for. Zordi gramatin, pena bel labriz la, kouma dir. Inn ariv aster la 8 er gramatin, pena boukou dimoun ou veikil lor larout. Si laplipar bann komers zot ferme, ena inn desid pou ouver malgre ki ti ena klas 4, dipin ek gato delwil finn pre pou bann premie klian. Depi 4 er, mo'nn ouver gramatin, mo vann dipin, gato delwil, ale bann dimoun pase kapav pran inpe manze, tousala. Pa abitie gagn dipin dan klas 4, me la, nou gagne la, korek. Siklonn inn pas inpe lwin nou, bizin dir. Nou pa gagn rakonte dega la isi. Lor larout litoral lwes, nou finn osi zwenn bann Morisien ki pe al travay malgre sa move letan la. Par exanp, Jordana, ki enn anplwaye dotel. Bizin travay lotel. Kit lakaz, zanfan, misie, tou ki pou fer, bizin travay, non? E sinon, kouma ou finn viv sa siklonn la yer swar e gramatin? Trankil, lakaz, kwi farata, nou manze, dormi. Mo pe atann transpor konpagni vini pran mwa pou ale fer travay dan gorz, okipe laba zanimo, donn bann manze pou nou retourne la. Inpe brans ek fey parsi parla, bann akimilasion delo par moman, pa finn ena bann gro dega dan rezion wes, sof pou sa pie la, dan Ilo Sancho, ki pa finn kapav reziste a bann rafal Emnati. Dan lesid, lavi ekonomik ti pe repran tigit-tigit pandan lazourne. Dan Semin Grenier, Sourinam ek Plaine Magnien, zis inpe laboutik ek bann tabazi ti ouver, ena osi inpe marsan dan bor sime, bann la pe tant zot sans avek bann rar klian. Finn gagn siklonn klas 4, karo fini, tout al los net partou. Gagn tigit legim, mo amenn li, mo vann li, kouma letan refer, mo gagn ti kas. Siklonn la isi, li inpe trankil, nou inpe trankil la, get sa partou kalm inpe isi. Ou pa per pou sorti sa klas 4 la? Non, be mo pena legim, oblize. Dan lwes ek lesid Moris, Emnati pa ti osi for kouma Batsirai. Sa niaz gri la pe reflet lor lamer ek sa delo labou la ek lamer finn zwenn. Ici, à Makonde, la grisaille s'est emparée du reflet de la mer. Et comme à l'accoutumée, pendant le mauvais temps, la boue et la mer ne font plus qu'un. Siklonn Emnati pou pas pli pre avek lil La Réunion, ant 300 e 380 kilomet o nor demin aswar. Ainsi, La Réunion li an alert rouz. Pe atann ki letan pou gate apartir azordi aswar. Deza, 3000 dimoun dan lil pena kouran. Bann poto elektrik finn tonbe akoz gro divan. Apre pasaz Emnati, Minister Lagro-Indistri pe signale ki bann park, rezerv lafore ainsi ki bann parkour dan lanatir pou res ferme ziska merkredi 23 fevriye an rezon bann travay netwayaz. Epi, Minister Lasante pe inform piblik ki kanpagn vaksinasion kont Covid-19 previ pou lindi 21 fevriye finn anile tanporerman dan tou sant, ikonpri dan bann lopital rezional e o nivo bann lekip mobil ki fer vaksinasion. Apre verifikasion, Minister Lasante pou inform piblik lor dat ki kanpagn vaksinasion pou repran. Minister Tourism ti reini bann operater dan lotelri, donk, ver lafin lasemenn dan Ebene, finn diskit lor bann stratezi ki pou permet realiz lobzektif pou gagn 1 milion touris dan lil sa lane la. Maya Lutchman, Nazia Kolachan. Relaunching Tourism as One Mauritius e tem ki finn swazir pou sa rankont konsiltativ ki pe viz notaman a koordone avek tou bann operater lokal pou la relans di tourism. Trwa stratezi inportan finn resorti dan sa rankont la. Desam ek zanvie pa finn fasil, etan done sitiasion internasional, Me la, lespwar pe revini. Donk, nou pe prepar bann stratezi, dabor enn stratezi pou lane 2022, kour term, pou ki nou kapav ariv a 1 milion touris dan lane 2022, enn stratezi lon term pou 10 an a venir, pou reflesi ki manier touris kapav devlope pou kontribie a devlopman nou pei an antie, e trwazieman, ant le de, enn stratezi intermedier ziska lafin de lane 2024. Laplipar bann profesionel di tourism prezan ti koz lor bann perspektiv pli favorab pou lane 2022. 1 million de passagers, ça se fait pas comme ça. Ça demande beaucoup d'investissement, de travail, de promotion de la destination, de comment attirer les touristes à l'île Maurice. C'est le moment de s'investir à fond, de dégager un message plus fort par rapport à la destination, par rapport à une destination qui est ouverte toute l'année. Il est primordial qu'on réussisse cette saison hivernale de Maurice avec justement rajouter une couche de communication et de promotion éventuellement. Sa stratezi la, li pou finalize dan bann zour a venir ek li pou propoze o gouvernman pou akonpagn larelans di sekter de le mwa de mars. Dan Maharashtra Bhavan, dan Moka, yer ti ena enn seremoni pou mark laniverser nesans Chhatrapati Shivaji, enn gran gerye indien ki ti ne le 19 fevriye 1630. Pou lokazion, prezidan Mauritius Marathi Mandali Federation, Asant Govind, finn dir ki sa gran gerye la, li sours inspirasion pou boukou dirizan morisien. Dan Lenn, Premie Minis Narendra Modi finn fer konstrir de stati Shivaji dan bann plas stratezik dan sa pei la, an memwar sa gran gerye la ki finn mark listwar indien. Donk, deor, kriz Ikrenn-Larisi pe kontigne. Emmanuel Macron ek Vladimir Poutine sipoze gagn enn konversasion par telefonn sa dimans la. Li konsidere kouma enn tantativ dernie sans pou evit lager. Antretan, finn diskit lor sa tansion la dan konferans anuel lor sekirite ki finn fer dan Munich. Selvina Chadien-Singili. Bann dernie estimasion gouvernman amerikin pe montre ki ena ant 169 000 ek 190 000 solda ris ki'nn stasione lor frontier Ikrenn avek Larisi ek Bielorisi. Pena okenn troup ki finn retire, par kont, Larisi finn azout bann nouvo troup. Se seki Jens Stoltenberg finn dir dan enn interview lor senn Deutsche Welle dan siyaz konferans anuel lor sekirite. Sekreter zeneral l'OTAN finn azoute ki ena bann indikasion ki Larisi pe prepar pou kree enn pretex pou atak Likrenn. L'OTAN finn transfer so personel depi Kiev ver lwes Likrenn ek Brixel, alor ki tansion finn ogmante, dapre bann informasion ki finn releye par Deutsche Welle. Dapre Jens Stoltenberg, l'OTAN li a enn solision politik. Likrenn pa enn leta manm l'OTAN e l'OTAN pena troup laba. Me ena bann domenn kooperasion ek sertin leta manm l'OTAN finn kontribie dan defans nasional Likrenn. Dan Kiev, l'OTAN ena enn biro liezon ek enn sant linformasion ek dokimantasion depi lafin lane 90. Lamezon Blans pe kontigne dir ki Larisi pe prepar li pou lans enn latak kont Likrenn. Joe Biden pou konvok enn reynion Konsey Sekirite Nasional lor sa sitiasion la. Dapre Boris Johnson, bann ransegnman pe sigzere ki Larisi ena lintansion lans enn linvazion ki pou anserkle kapital Likrenn, Kiev. Dan enn interview ki li'nn donn dan BBC, li dir ki ena bann prev ki sigzere ki Larisi pe prepar pli gran lager an Lerop depi 1945. E enn dernie koudey lor nouvel letan, pena okenn warning siklonn dan Moris, Emnati pe kontigne elwagn de nou rezion. Toutfwa, bann band niazez asosie a sa siklonn la pou kontigne inflians letan lor lil e akoz pe kontigne gagn divan ziska 90 kilomet er dan sertin landrwa ek osi akoz lamer li move, ena avi divan for ek gro vag an viger lor lil. Li pou valab ziska 10 er demin gramatin. Pe konsey piblik mintenir pridans lor larout ek evit al dan lamer. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.